Wel, gyfeillion, os y ffa, ar ran Siân am hynna, a diolch yn fawr iawn i bwyllgor yr Eisteddfod am y gwahoddiad cynnes iawn i fod yn llywyddion mewn cyngerdd mor arbennig yno. Mae fi sydd am rhaid, dwi'n meddwl sydd yn bod yn wedi stico fy short straw. Mae'r hyn sydd gen i dweud, wrth gwrs, yn eiliau'r dau ohonno. So diolch yn fawr i hynna am yn cyflwyno. Ti'n bod yn brysur iawn y chwilota. I ddod o hyd i hynna i gyd, sawl rhysdain. Rhaid ni'n wedi chwilio am fy hun. Pwy arall sy'n perthyn hynny. Ond cofiwch, pidwch ar credu popest ar Google. Fel yna ddim yr eri popwyd neu bora yma yn y gwasanaeth. Dwi'n teimlo reit nyrfys yn sefyll yma, oherwydd dwi'n llawer mwy cyfyrddus i Istam Ymchwil, pan mae Siân i Istam Ymchwil. Ond dyna fo, dyma lle dwi'n sefyll o'ch blaen chi gyd, ac ni allan feddwl am wneud yr hyn mae cystadleuwyr yn hynny yma wedi gwneud, a sefyll o'ch blaen chi a chanu am hyd at 20 munud. Wrth gwrs, diolch beth, dwi'n dros o'r oedran ar gyfer y cystadleuwyr, so fydd hynna beth yn digwydd. Dyn nhw sydd byth yn cyrraedd y salon. Gwyn nifer ohonoch, fel mae Llun wedi dweud, mod i'n denor yng nghôr mi mewn Cwman o'r Cylch, a dwi'n canu hefyd yng nghôr y gen yr hyn yn y Llyfrgell Genedlaethol. Mae'n gwyn am Google. Dwi'n hefyd yn aelod o gorau eraill yn ei tro, megis côr ieuenctid Rhuthun o'r Cylch, ond hwnna drwy'r rhoi'r teitl yn llawn o'n mae'n dangos chi mor bell yn ôl oedd hynny. Ac i'r cor hwnnw mae'n iol chi am gael cyrraedd y brig yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Roedd y Siân hefyd lwyddiant eisteddfodol gyda'r cor merched uwchben. Ond, well ganddi hi fod yn wag gyfyn hyn, a chefnogi cof Megan Cwman. Diolch yn fawr iawn i bob un o'r cystadleuwyr heno am ein swino a'n cyfareddu gyda'i lleisiau hudolus a'i dewis o ganeuon gyfeilgar. Casom wledd o ganu o'r safon uchaf, a gallwn ymfalchio bod llais Llwyfan Llambed yn parhau i ddenu cantorion mawr ddawnus i gystadlu mewn cystadleuaeth o radd flaenor. Mae'n gystadleuaeth agos iawn, ac mae'n gwaith anodd gan y beirniaid, a gwaith mir gynulleidfa, y beirniaid answyddogol yn anoddach fyth. Mi fyddai'r gystadleuaeth hon yn bod o'n i bai am y noddwyr hael sy'n sicrhau ei fod yn denu'r goreuon. Ei nawr sy'n sicrhau na fydd yr un o'r cystadleuwyr heno yn gadael yn wag ei llaw. Mae ei cefnogaeth ariannol yn fuddsoddiad yn ei dyfodol trwy gyfrannu tuag at y gos y maent yn ei wynebu wrth iddynt datblygu ei gyfrau'n cerddorol yn pellach. Mai heno yw noson llais Llwyfan Llambed, y mae'r penwythnos cyfan yn cyflwyno'r gorau o leisiau lleol ac o bob cwr o Gymru, o Lambed i'r byd. Cawsom ein gwefreiddio gan y cystadlu ddoe. Cawsom wasanaeth, meddylgar ac ysbrydoledig o'r yma. Ac mae ein wynebau yn dangos cymaint yr ydym wedi cael ein hudo can y canu eno. Ac y bori cael ein cyfareddu drachefn gan gystadlu'r Eisteddfod a'r talw. Mae'n farathon o benwythnos, a byddwn nhw'n wlenedig ar ben ei diwedd pan dda'r cyfan i ben o stori. Ond dim ots am hynny, oherwydd byddwn ni gyd ac atgofion melys o Eisteddfod lwyddiannus arall a llais Llwyfan Llambed ymhlith yr uchafbwyntiau. Nid gwaith hawdd yw trefnu Eisteddfod o'r safon yma yn flynyddol ers bron hanner canrif. Hoffwn gymryd y cyfle i ddiolch yn ddiffyad ar ein rhan i gyd i'r pwyllgor gweithgar o wirfoddolwyr sydd wedi ei phrefnu eto eleni. Diolch yn fawr iawn i chi am sicrhau o Llambed y Pont Steffan yn curo calon diwylliannol Cymru y penwythnos hwn. Sylwem o'r rhai ohonoch yn anesmwytho, a ddyd o'r Siân wrtho fi, less is more. Felly, byddwch yn falch o ddeall fy mod yn tewi. Y canu sy'n bwysig heno, ac edrych yn ymlaen at weddill y cynger tan arweiniad Bedrys Rhiannon, ac wrth gwrs y canlyniad. A dwi'n deall bod Delyth yn is-gadeirydd yn recordio hwn. Felly, rhai ohonoch fydd yn gweld hwn ar ôl heno. Dewch i llais Llwyfan Llambed. Fi'n erfyn arnoch chi, oherwydd yma mae'r le go iawn, nid ar YouTube, nid ar Facebook, a nid ar Trydar. Dewch i blasu y gwir llais Llwyfan Llambed. Dewch yma flwyddyn nesaf. Mae o'n bargad. Felly gyfeillion, diolch yn fawr iawn i chi am eich croeso i Siân am hynna ac am eich gwrandawiad.